Huriani di bata nenolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus dameni Tuhan mana toto madungani ngulumuna di dia pe hamuna maringanan amanginang tapasada roh hado pikrata dinalaho tumbangin hatani Tuhan di bagasan tikion martangya kita debata Jehovah debata amanami debatani hatuan nami di bagasa tikyo Tuhan dinalaho taruli hamis yan hatam alwas matodim na badiyay na madungani hami asa mga tusi hami di hatam di bagasan Yesus Kristus martangyak kami tuho amen. Hurian ni Tuhan hatani debata nasar tuhita dia pala partikyanon dienek mai sian buku ulaw ni apostel bidu 10 sada mamuka mai sian sada ro dia 10 hujau kami ma odo hatan ni Tuhan alai dibege aka apostel do aka dongan na di Judea ima nang do hape halak si pelebegu majakon hatan ni debata gabe di badai akan na porsia sian Yahudi ima si Petrus lunako ibana tu Jerusalem akanin nama bongo doho hape tu akka halak na sotar sunat jela rak manga dohot na sida alai jojor sian mulana madipatorang si Petrus nama senin nama uju na martang yang au di huta Jope hidama di bagasan todiku mijur sada inganan na bidang nama ro pasuhi tartatan sian gijang ro di jolokku dungi dina hupano notii hidama di siaka siopat na ditano aka binatang do aka na majirir ro di aka pidong na martonga-tonga langit jadi hubigima suara na madok tuaw hehe maho Petrus sesehati ma pangam ma alaniku ma tokka Tuhan ay dangdung huday naramun manang na soyas alay mangalusi masoray paduhalion sian ginjang unang ramudok naung niasan ni debata ro dituluhali do masa songoni dung i ditay masaluh na musetu ginjang dungi tongon di nasatok kini jongjong matuluhalak di jolo ni jabu inganan nami akan na disuruh sian Kaisaria madapotonaw alai di doktor di ima tuaw naso jadi ganggu rohakku madongani nasida alai aku pudo dongan na onomon jadi hubungoti hami ma jabu ni halaki di baritahum matu hami naun idana suruh-suruani jongjong di bagasan jabuna nama dok tu ibana suruh matu huta Jope majosi Simon namar guar si Petrus hatahon noton ni ido tuho hata natau palua hoko ro di sado isi ni jabum alai mamuka dope au marjamita disi gabe songgok matod di parbadia tunasida songo natuhita dimulanay disi mahuingot hata ni Tuhan na nidoknay aek do didihonoton si Johannes aletor di parbadia do didihonoton Tuhamu atong tumargugo maau mga debata ang godos do hape silua na binasa basaw ni debata tunasida songo natuhita akan naong gabi porsia di Tuhan Yesus Kristus dung dibigay na sida hatay hohombe ma gabi dipuji ma debata akanin nama asa do hape tuhalak si pilibegu dilihod debata hamubaw ni roha asa mangulu ido yang gusahana dihita saluhut na akadamang do dainang nenolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus somaldo tabigi jalatadok sisugo do halak na mangulahon natigor
Sipata memang amanginang molo tarajumi hataom adong do tohona. Basa doko kami adong tohona. Alana piga-piga hali hu ulah kami, huayami. Say hutugyo kami do sudenang akka jolma asa dinggan. Manang say pabuto kami do akka natigor. Aligabi dia sugod do hami. Contoh sederhanana, usuru hami do akka ama aso nang ulang natulapo tuak. Piga-piga hali hami jami taho ni. Hami dokot ibarat na asa unang marjuji. Ali ahama gurang di dokon naka dongan. Gabi di dok ma. Padi tahon. Mandembah ki marjamita. Ujung na. Dang nomor hana. Hape molo disulikit. Sasitong na. Dang adong salana na hodokok kami. Alay bohado molo dia sugo kita. Gabi masoh do kita makatahon na tigor. Daw. Ikototong do tariasonota, ikototong do hajong jokonota. Akan na tigor. Amanginang na inolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita na sa tuhita dia pala partikyanom. Si Simon Petrus. Diulahon ibana do pasuruan ni debata asala ibana tu sada bagas ni halak si Pelebegu ima daerah Kaisarea tu bagas ni sahalak prajurit Romawi nang berpangkat ima perwira na margor si Cornelius dan si Petrus na martahi lautusan. Alay debatado na masuru ibana, debatado na mado ikoborhat ibana. Parjolo sahali sa majua do si Petrus. Nah, dumborha si Petrus tusan, hobar tu pasuruan ni debata, hobar tu asin ni rohani debata, gabe dihasuguhon hala Yahudi dohot apostel lo ibana. Di bagasan pamikirion ni hala Yahudi do aka apostel dongan ni si Petrus. Dang tama sa hala Yahudi manang halak na porsia lao tu bagas ni halak na su Yahudi. Sa dirajuminasida do namarale-ale ima ahlak Yahudi sabbi. Namardongan imahala Yahudi sabbi. Jalana di palua Yesus Kristus imahala Yahudi sabbi. Pamikira si songonido na adong dirohanya ka aposteli. Dung mula si Simon Petrus tu Jerusalem. Disukuni do imana. Diinterogasi do ibana. Bahkan yakik kami piga-piga halak madoko salah do na niulaw ni si Simon Petrus. Alin na luar biasa na amanginang di patuta si Simon Petrus masalhuna na debatado na masuru ibana. Asaborhat ibana tu Kaisarea. Di patorang ibana mamusenang waso ni debata namian na magonggomi si Cornelius dohot ima pagi sini jaguna. Sudima ujung na maras roha. Amanginang nanolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Ahado na naing tabihereng sanhatan ni Tuhan. Na perjulo memang molo taparwahan amanginang bahwa somaldo kita ribut. Naso na perlu diribut tope, diributon. O mana perlu ima pasiningotta. Songon akka apostel, akka hala Yahudi. Sebenarnya nggak ada perlu yang diributkan tentang kepergian Petrus ke sana. Ani nunga somal halaki songoni. Nah, hal-hal songono maamangina ikut tapasidi.
Iko ni mata pasiding ma kebiasaan-kebiasaan nama beribut alana ujung na andongan gabi par bulat-bulat duna tubuh. Na paduahon somaldo imata bereng istilahnya mula hami doko menghalalkan yang haram, mengharamkan yang halal, menganggap kebiasaan ini sitong. Hape dang mangulah na sitong ini dibiasahon. Toy makna biasa-biasa ima kanuneng kan. Jadi di bagasan pamikiro di turpuko gudang do songoni. Kaya bisa dinasida ma iko Yahudi ma. Molo nang ibarat na gabi porsi itu Tuhan Yesus Kristus ikut hal Yahudi ma. Jadi menghalalkan yang haram dan mengharamkan yang halal ini soal biasa kita lihat. Nggak biasa mana kok. Dan merdosa bisa dianggapkan nggak somal muruk. HP dan diikil dibatasi semua ini. Nah, napatuluhon somal lo hitam di tonga-tonga niya kaparngoluon siakan-akan huaso ni dibatay hulang dihita. Makanya gulang lo hita sa taro kosongonon. O mana jut hujup pagi hami amang inang na di pasat tu hami. Amang padita ngamar minggu au nang terpasu-pasu. Apa yan dan marminggu terpasu-pasu. Seakan-akan bahwa Tuhan itu hanya memberkati kita, bahwa Tuhan itu hanya milik kita. Bahwa ketika aku bergereja, maka Tuhan itu milikku sendiri. Padahal kita tidak memahami bahwa Tuhan memberkati semuanya. Setiap kesempatan itu diberikan Tuhan kepada setiap orang. Orang yang jahat pun Tuhan berkati sebenarnya di sana. Tujuannya apa? Untuk mengajak mereka untuk bertobat. Nah, molo hita di pas-pasu di bata, tujuan asa tabu tu maduk moliate tu di bata. Jadi Tuhan itu bukan hanya milik kita, tapi milik semua orang. Namanya amanginang sian oja nasa tu hita dia pala partikeno di basa-basa de batado hamu bau niroha. Jalo om manarumikko. Debata ma basa-basa hon hamu bau niroha tu si Cornelius. Hamu bau niroha na adong ima di si Cornelius gabi madapot tu ibana jana dopan di debata. Di palua debata mana? Hamu bau niroha na adong ima di si Cornelius adalah sesuatu yang begitu luar biasa. Jadi Cornelius itu bisa berubah. Sian naso manada debata, sian hala si pilebegu gabejon mana manada debata. Debata itu nama baik, bahasa doi. Bukan karena pikirannya, bukan karena kekuatannya. Tapi Allah yang mengaruniakan pertobatan itu kepadanya. Dan pertobatan yang dialami oleh Cornelius membuat dia benar-benar mengerti akan kehendak Tuhan. Dalam pertobatan itu luar biasa na diadopi di si Cornelius. Nah pasti hona bura ibana. Nah pasti memang mungkin disingkir honi mana. Apalagi di hati hai agama Kristen manang sihito Kristus bukan hal yang enak. Orang-orang Kristen pada saat itu masih dalam kekristenan bawah tanah, tidak bebas untuk mempermuliakan Tuhan. Yang pasti Cornelius itu juga kehilangan jabatan. Kenapa? Karena imannya. Ale olo do ibana mana dikos saluhuna nasan adung di iban artan di portibion. Asal mangulu ibana mana asal di jalo ibana haluan nasihat Tuhan Yesus Kristus. Dari orang yang tidak beriman menjadi jemaat nah beriman. Ada harga yang harus dibayar oleh Cornelius. Petrus juga di bagasan terpukul ada harga yang dia bayar. Ketika dia mengajak orang untuk bertobat sesuai dengan suruhan daripada Tuhan kita Yesus Kristus, maka dia dibenci. Nah, tapi si Petrus dang be ibarat nagabi mabiar. Sampai mungkin di hasugoni bana. Cornelius bertobat. Marhamu bau niroha alani asin nirwani Kristus. Si Petrus pesongoni.
Jala na bertobat sa sitong na di bagasan trupo ko dakko lang si Cornelius, dakko lang ima si Petrus. Alay akasi sianipe. Pamikriyo dinasida harus menjadi orang Yahudi dulu baru selamatkan. Tapi tidak demikian dalam kehendak Allah. Amanginang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Buah hita di tonga-tonga ni akapar ngoluonon. Sonari amanginang nunga di basa-basa hod debata marhite Yesus Kristus haluaw ni tuhita ganuk marsada-sada. Buhado hita mamakke haluaw ni. Buhado hita mamakke basa-basa ni debatai. Molo di bagasan terpukon dung di patota si Simon Petrus saluhutna. Na di patupa ibana gabi tubuh dua kelas di roha. Maka pertobatan itu memberikan sukacita. Di tonga-tonga di rumah tangga tapi manginang. Molo tutu si tutu hita merhamu bau ni roha. Hobbar tulomo ni roha ni Kristus. Gabi tabba dua kelas ni roha. Itu gihot jami taon. Nuhita ganuk marsada-sada. Asa adongma aka hamubaon ni rohai. Asa mangulu hita di bagasan Kristus. Cornelius, dia mau membayar banyak harga untuk pertobatannya. Dan kita juga demikian. Dengan pertobatan kita di dalam Yesus Kristus, ada harga yang harus kita bayar. Meninggalkan sebuah kebiasaan yang buruk itu bukan pekerjaan yang mudah. Tapi kita akan mampu melakukannya ketika kita mengulu di bagasan Kristus. Paubahon akka hasumalam. Manadikon akka hasumalam. Dan gampang. Apalagi nunga marurat. Ibaratnya molo nunga mulai sen haposon na ulang na minum terus mana. Itu tidak gampang. Apalagi sekarang kalau kami katakan songonak kena marisa dan gampang menuru jolma asa somarisa. Tapi kalau ada komitmen di dalam kehidupan, itu pasti bisa. Dalam pertobatan untuk hidup dalam kebenaran Tuhan juga demikian. Tapi kalau ada komitmen yang baik dan benar, maka itu pasti bisa. Amanginang tapau ba maruhatta asa marulupulu pita rakdo Kristus. Amen martangya kita. Muliatin mau pasarwa nami Tuhan nami. Ungataruli kami Tuhan, marhite hiti hatam. Taluas totok kami Tuhan. Di tonga-tonga ni akan ngulu nami, patariran akka hamubaw ni rohay. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami Tuhan. Amen. Oras madihita damang dainang, Tuhan mamasu-masu hita.